Ai holan ho do sasude di ngolungki. Tung so hubaen hita marimbar hasian. Botoonmu ma sude na laho di ho. Ndang parduli ahu manang na songon dia pe ho. I ma holongki. Nunga nian diboto hasian. Tumpahonku hadame di lambung i. Asa tung sonang roham manjalo holongki. So adong huhalomohon laho dia asing sian ho. Hupasahat ma tu ho ngolungki. Ndang mangolu ahu molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nian saram ahu dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Nunga nian diboto hasian. Tumpahonku hadame di lambung i. Asa tung sonang roham manjalo holongki. So adong huhalomohon laho dia asing sian ho. Hupasahat ma tu ho ngolungki. Ndang mangolu ahu molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nian saram ahu dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Hupasahat ma tu ho ngolungki. Ndang mangolu ahu molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nian saram ahu dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Di ho ma salelengna. Di partangkok ni mata ni ari on, ro do hami tu jolo-jolomuna, rajanami. Rajanami na burju, nga i haroa nasibmu bagiannami. Tung apala di partingkian on ma, rajanami, marbingkas di na laho manjalo pamasu-masuon pardongan saripeon ibeberemuna, i ma ianakkonnami sian Debata marhite naposona i. Das di bagasan tingki on ma nian, rajanami, ro hami pasangaphon hamuna. Jadi molo tung songon on pe na boi hupasahat hami maradophon hamu hula-hulanami sagala, asa dohonon ma songon hata ni natua-tua: Asa tintin ma na tinopa, hodong ma les ni ruma. Tung songon on pe na boi hupatupa hami raja nami, mandophon hamuna, pasangaphon hamuna ula nami. Sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jalang hita ulaulanta. Jalang, jalang tulang. Salam sehat. Jadi mauliate ma di hamu. Ai torus ma, nari pasahat tu imana. Lae iba. Ini dari orang kuasa Indonesia Tengah. Las, las ma partondion lae, ito. Songon tu angka tubum saluhutna. Adong pe di tano parserahan i, Amanta Debata na mangaramoti. Tung songon i nang di angka simudurudur. Ba, mangudurhon tu anak dohot boru ma tu joloan ni ari on ma. Dohot ma didongani Tuhan. Alani ba sadari on hami angka hulahulamuna, angka marga Sagala. Nunga las be rohanami songon bageanmuna adat tu hami marga Sagala. Tung songon on pe do na hupasahat hami. Sai las ma partondionmuna, las ma nang di paradiamuna. Songon na didok ni natuatua. Tongtong ma hatana jo. Atur haduka ma patugutugu lombu, atur hatiti patugutugu horbo. Nanggang ma na porungku, patugutugu bahokku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima. Horas. Oke. Songon i hamu angka parsaulian, parhorasan tu joloan ni ari on, parsaulian. Dia ma marhite na pinasahatnami di angka na ganjang tu hamuna. Anggiat ma gabe ma barita horas. Asa las rohanami angka tulangmuna tu joloan ni ari on. Tung pe songon i na boi tarpatupa hami. Anggiat ma Tuhanta tongtong na mamasumasu hamu di bagasan angka ulaonmuna. Asa boi tongtong hita boi marsipataoran di bagasan las ni roha. Songon i ma songon hata na pinasahat hami. Mauliate. Kita tulang, salam, salam. Oke. Lang pola su. Alana ima panjalona, ima haroro panjalona. Alana na hurang kompromi do ra amangboru on dohot hami. Jadi besi hami hombar na tusi. Jadi husungkun do namboru on, na bagak be ito inna kan. Molo tung pe hurang bagak on, manang na hurang uli on, sai uli ma tu joloan ni ari on angka partuturonta na marhula boru, ba tung songon on pe ulos pansamot na hupasahat hami tu amangborunami. Dohonon ma songon hata ni natuatua, pir ma pongki, balual pansalongan. Tung songon on pe ulos pansamot na hupasahat hami tu amangborunami. Sai luju ma angka pansamotan. Maju tu raja nami. Bagak do pasupasu ni tulang. Iya, pasupasu ni tulang. Iya. Ayo, pas nanti mau. Atur haduka patugutugu ni lombu, atur hatiti patugutugu horbo. Sai nanggang ma namboru, patugutugu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Maju tu raja nami. Jemput boras, nggak ada. Mau apa emang? Saya udah, ompungku halak i. Horas, horas. Ompungku halak i. Horas, horas. Alai anggo holong i ndang adong barna suda. Songon on pe hami ro hulahulam. Maradophon namboru, ima di na margorsir ma i. Na naeng marhajabuan, manang na naeng marhasohotan mangoli berenami. Dison dipasahat hami songon ulos sela. Anggiat ma namboru marhite ulos sela on. Dos rohamuna dohot amangboru. Taurus-urus angka pahompu, angka berenami, pahompunami sude. Nunga suda disirang so sinirang ni hamatean. Sai simaroha ni Tuhan. Sai gabe ma na niulamuna di huta nang di balian. Songon tulang sibolon nangkaning, asa lam bagak pe na manompa hami angka hulahulamuna sude. Songon on pe ulos hela na boi pasahat hami tu hamuna, dohonon ma songon hata ni natuatua. Sititi sigompa, golang-golang pangarutan. Songon on pe rumang ni ulos hela na boi pasahat hami tu hamu. Sai godang ma pinasuna. Atur haduka tugu-tugu ni lombu, atur hatiti tugu-tugu ni horbo. Nangnang ma namborungku, amangborungku. Patuntung pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Sahat, sahat ni solu, sahat tu bontean. Pasahat hami, ima songon ulos silaot tu namboru, tu amangboru. Sahat ma hita gabean, leleng tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Hami jala horas. Jadi, amangboru, ini kalau istilah orang Batak, kayak aku pakai ini. Ini memang sengaja dibeli mertuaku kayak mandorong karo. Jadi, ini kalau udah dikasih ini, artinya udah sah menantu, menantu sagala. Besok-besok apa pekerjaan, apa pun yang mau dikerjakan harus dibawa ini. Kalau nggak dibawa ini, diperli gadis lagi nanti. Aku ini selalu kubawa ini. Langsung orang diperli halak kita. Nah, jadi, amangboru, ini kami sampaikan. Kalau dibilang orang jangan bawa ke apa, perjudian, nggak menjudi lah, amangboru, kurasa. Nggak pernah menjudi, tapi masih keter mungkin ya. Masih keter dia. Songon on pe ma tarhela, amangboru. Tapi masih dulu songon on dulu. Tung songon on pe ma tarhela, amangboru, las ma roha, amangboru. Tung na tipis pe on, manang hapal, hapal pangkorhonna di ngolu ni namboru, amangboru. Sahat. Mulai sogot, tarsungkun ma hulahula sagala, ro tu parbuluan. Asi kariduan. Mana pahompu? Semua di sini, harus di depan. Semua pahompu harus di depan. Ulos hami namboru nami, ingkon dohot do pahompu mangula. Jadi, songon on pe ulos pahompu. Ndang dohonon be, ulos mangiring do. Mangiring, mangiring, mangiring boru. Tu pahompu niba ma. Sai bagak ma ulaonta sadari on, diramoti Tuhan. Tetap percaya kepada Tuhan, tiada yang mustahil bagi orang percaya. Mauliate ma di Tuhan. Songon on pe ulos pahompu lagu pasahat hami namboru, las ma roha ni namboru. Sai torop maribur ma angka pahompum. Ia leleng nompar ma namboru. Sadari on sahat tu tingki na naeng ro, sahat tu na saur matua. Gabe jala horas. Pasahat. Boi ma di, di. Sajolo, sajolo. Sajolo. Sajolo do. Iya. Oke, baik. Jemput terus. Jemput, bahasa Indonesia. Oke. Jadi, suhi. Tulang. Ale molo tu tante ko boya. Sama sedena. Sada, dua, tolu, opat. Sada nai? Sada nai. Iya. Iya, lanjut ma. Iya. Pakai sermai, pakai sermai. Amplop i pudi ma, i pudi. Tulang, boras ya, tulang, boras. Boras. Halo, tulang. Boras. Ai, asa gabe, amangboru, tulang. Oke, pakai sebelah, sebelah kiri ma, tulang. Sebelah kiri sana, berasnya. Dari sebelah kiri sana, tulang, berasnya. Nah, itu. Tung songon on pe terus ni ulos. Abi gerakan, kami hamu. Di mana kin? Di mana kin? Harus terbantu kan, nah, perlu masuk harus lihat tua. Lu main tadi malam orang. Nyon, baru mau orang. Firman, Nyon ma, tulang. Salam ma. Jadi, mauliate ma Tuhan. Kenapa lu? Molo istilah zaman modern saonari, alus berkredit. Ini dah. Abu be hita. Sogot, abu be hita laho bolak balik tu parbuluan mangalap kantang. Las ma roha ni namboru. Pasti nggak. Dokkon au ma angka paramanmu mewakili di lidah. Anggo rap songon sama hita di lidah. Alai ulang ma hasahatan namboru da, las roham. Ingot atak i. Unang dosa i nama hobi. Menjauh kina. Buah mangga, buah kedondong, di mana jumpa jangan sombong. Ya. Iya. Bisa TikTok. Kalau pernah berkom apa? Oke. Jadi songon i ma, tulang, alam ngasih pul. Alam ngasih pul sian hami. Sude pamoruonmuna. Ndang ma baritamu joloan ni ari, di songon i ma parsaoran ni arimu. Tingki songon on ma i ari tuam. Jaloonmu las ma sian hulahulam. Songon i do hami paribanmu. Sai donganmu sarimatua ma anggingkon. Sai adong pe hutuhuton na kagellengta i. Manang palungku na kono manetek ma. Hamu biar hamu palungku la manetek anu. Jadi songon i ma. Jadi, ganjang ma umur. Asa ma sude angka na pinomparmu. Wah, molo tung pe songon hata na tengah hubaen, las ma roham da, bere da. Sebelah kan, Tulang. Sebelah. Molo pesta jago do, ale serap. Hami, molo hami do nian. Ale ala masuk non. Hami nang. Sadok, tinggal semua dia pe. Pambaen nami. Saya sebaruhan itu, saya sehat-sehat. Jadi, boha tulang na bilang ma? Jadi mauliate ma di tulang nami. Sugari las ma roha ni tulang nami manjalo na saotik. Jala mengkel ma tulang nami manjalo so sadia. Jadi marhite tulang, jala annon ni inong nami on ma hamu tulang nami. Hamu ma marbagi-bagi di na godang. Dos di na godang, dos na otik mardua di na godang tulang. Molo tung pe, ente tulang, molo tung pe manarita angka badan ni tulang, so tung ma manarita angka badan ni tulang. Ganti ni somba ma tulang. Biasana nangkaning, molo ulan na balik on, ro ma hami, sagala ma ro hami sepuluh. Songon i ma tulang, las ma roha ni tulang. Jadi mauliate ma di hamu angka amang nami. Molo songon i sandiri manang hami, pola sai kirim roha nami, ne, pola songon on. Alai, molo tung pe annon, molo ndang hujalo hami, sai dohonon molo marradi. Ia molo hujalo hami, ndang apala i nian. Ai segoro angka na hupupus tu sude. Pas do i tulang. Alai songon i tulang i ma tulang. Alai songon i tua-tua tulang kan. Molo nigotu sibuk-sibuk, manginona do tu holi-holi. Saotik dijalo hami, manginona ma tu tulang. I do tong ma tulang na basa. I do, ganti ni somba ma on. Kebetulan tulang, ala ndang adong musik, ya, sih, kalau somba ma. Las ma roha ni angka inong kuda, kabur parna i. Hamu listrik, sebagai kamu dari kami. Ini misalnya. Saonari ma ito ro ahu tu jolomi, hupasahat ma nian holong ni rohangki. Nga leleng sai tarpaima ahu, olo do ho ito muli tu ahu. Rade do rohangki manjalo rohami, ias mansai Martangiang hita. Bapa yang baik dalam sorga, kami bersyukur Tuhan Yesus pada saat pagi hari ini atas segala kebaikan-Mu dan kemurahan-Mu yang selalu melimpah dalam kehidupan kami. Kami rasakan sukacita dari sorga melimpah dalam kehidupan kami, terlebih dalam kehidupan kami, kehidupan amangboru kami, Situmorang, Tuhan, di tempat ini, Tuhan. Sebentar, Tuhan, bere kami akan berangkat ke gereja, ke rumah-Mu, Tuhan, untuk menerima berkat, yaitu pemberkatan nikah kudus dari hamba-Mu, Tuhan. Bapa di sorga, acara demi acara, Tuhan, di hasuhuton paranak Situmorang, baik hasuhuton parboru, Pasaribu, Tuhan, bahkan semuanya kami, Tuhan, hula-hula, Tuhan, dan Kau berikan damai sejahtera dari Tuhan, agar selalu, Tuhan, acara ini, Tuhan, berjalan dari awal, pertengahan, sampai akhir, Tuhan, tiada kekurangan suatu apa pun, Tuhan. Kami percaya mujizat yang pertama, air menjadi anggur, yang Kau ciptakan bagi kami, Tuhan. Berkat-Mu akan selalu melimpah dalam keluarga ini, Tuhan, sehingga, Tuhan, tidak kekurangan suatu apa pun, Tuhan. Acara ini dari awal, pertengahan, sampai akhir berjalan dengan kehendak Tuhan. Terima kasih, Bapa, ampuni segala dosa kekurangan kami, Bapa, agar kami layak selalu menjadi anak Tuhan. Terima kasih, Bapa yang di sorga. Terima kasih, Yesus. Kami berangkat ke gereja, Tuhan, kami berangkat ke rumah-Mu, Tuhan, menerima berkat dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa bersyukur. Haleluya. Amin. Amin. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my